Аллах субханала тағала жалғыз жаратушы. Аллах субханала тағала жалғыз рызқы беруші. Аллах субханала тағала жалғыз жоқтан бары болушы, бардан жоқ қылушы. Бұл анын құдайчылығы емес, анын рубубияты, анын падышачылық жалғыздығы. Андан кейін Аллахтың жалғыздығы анын құдайчылығында. Аллах қана жалғыз сыйынуға татықты зат. Аллах қана дуаға татықты зат. Аллах қана намазға татықты зат. Аллах қана саждаға татықты зат. Аллах қана зикірлерге татықты зат. Аллах қана дайыма таянуға татықты зат деп, Аллахтың улухиясын Аллахқа толық арнаш керек біз құдайчылығында. Андан кейін Аллахтың ысым сыпаттарын, Аллах мейірімді, Аллах райымды, Аллах улу, Аллах улуқ, Аллах өйдеді, Аллах биікте, Аллах өз аршының үстінде деп біз иман келтірсек, анда біздің дуаларымыз анда түз болады. Анда Аллах субханала тағала дуаларымыз қабыл. Бірақ Аллах тағаланы ошол сыпаттарын атап тұрып, бірақ қандай болса ошондай ишенбесек, анда дуаларыбыз жөн эле кур айтылган болот. Келиңиздер, көздөн сактануу негизги камтый турган нерсе бул Аллахтын жалгыздыгын билүү, Аллахтын таухидин билүү. Анткени Аллах жалгыз, анын шериги жок. Ошол ааламды жараткан Аллах, сизге бизге рызык берген Аллах. Аны ошо Аллах таала баардыгыбызга рызык берип, баардыгыбызды жоктон бар кылып, бардан жок кылгандан кийин ошондой кудуреттүү зат турса, ага бирөөнү эмне кылабыз шерик кылып? Неге бирөөдөн сурайбыз? Эмнеге бирөөнү ыйык тутабыз? Бир гана Аллах өзү ыйык. Аллахтын алдында мәләкүн муқарраб, жакындатылган периште Жибрил сымал, Набиюн мурсал, жиберилген элчи Мухаммад саллаллаху сымал, айтор аулиялар Абу Бакырдай, Умардай, Усман, Али, булар дагы Аллахтан башка буларга дагы сыйынганга алар дагы татыктуу эмес. Бир гана Аллах субханала тағала сыйынууга татыктуу зат экен.